Ai, ai, dong boleh dekat. Satu, dua, tiga. Ini ketat, ketat. Satu. Oke, terima kasih adik-adik dong semua. Semua minggir dari sini jua supaya dia bisa. Ajun, Ajun, tahan tali, tali. Ambil tiga. Ambil langsung dua. Ambil langsung dua. Ambil langsung dua. Bali di Alfa Milo kan ya? Kenapa? Jadi beri pop ke sini, pop. Iya, oke. Bapak-bapak lai kalo mo ikut untuk kelompok. Oke, siap. Untuk selanjutnya, Adi. Lagi di mana, guys? Soabali, guys.